Awe tardi Quota tin e grato noticia di bisa cu e aña akinan nos tin un jingle traha pa Ninush, Ninush no nan ta. Quota t'ey un biaha mas e aña akinan pa temporada di Carnaval, Carnaval 70 manera nos por a wak djasabra ultimo ya Quota su Personal tabata riba caminda na unda cu nan ta concientisando, nos ta concientisando e comunidad mas y mas pa e cuido di oido. Y e aña akinan un biaha mas Quota lo ta presente durante su paradanan y cuminsando manera nos a bisa ya caba djasabra nos damanan a cuminsa bende earplugs riba caminda. E earplugsnan ta wòrdu bendí pa un florin i esei ta spesialmente pa esunnan di mucha. Nos tin e earplugsnan di klei i nos tin e earplugsnan di kabuya, manera semper nos tine. Nos tin tur e paradanan, paradanan di fantasia, manera mawak e aña kinan nan ta yam'é, nos tin paradanan di mucha, nos tin paradanan di hende grandi, na unda ku nos damanan lo ta riba kaminda bendiendo tur e earplugsnan. Tambe nos tin nos damanan di Kouta ta bishitando skolnan, kual ku nos a bin ta hasiendo e ultimo añanan tambe, kual ku e skolnan ta sumamente kontento p'esei. I nos a kis algun skol e aña kinan, e temporada ta mas kòrtiku, pero esaki ta pa konsientisá nos muchanan i pakiko no e muchanan ta esnan ku ta trese mas e mensahe pa asta nos grandinan ku ta lubidá e kuido di oido. P'esei e aña akinan un bes mas nos ta bisa nos ta gradisí e pueblo di Aruba ku semper t'ei i nos e último añanan nos a bin ta ripará ku e hendenan ta puntra unda nos damanan ta di kouta. E earplugsnan ta wòrdu bendí ya kaba desde nos tin nan tur e damanan di kouta tin earplugs. Tin gruponan ku mester di earplugs, nan por yama nos damanan di kouta, kual nos ta praktikamente 60 miembro, ke men di nan tambe mi ta kere ku esnan ku konosé por aserká nos, nos ta bende nan i durante e paradanan boso lo rekonosé nos, na nos tin e t-shirtnan e aña akinan, dan unda ku nos por wak e damanan di kouta lo tin e e bunita t-shirtnan akinan na unda ku Nan ta rekonosé nos ku nan por haya e earplugsnan kumpra. P'esei, Karnaval 70, kuida bo oido, tene na kuenta. Esei ta un sorpresa awe tardi, nos Service Director Stella, kende a aserká Nushnu Shandor, i na momento ku el a aserk'el, e no a duda niun momento di por a koperá ku Kouta pa asina traha e jingle e aña akinan Huntu ku Daddy Randolph nan a trahe huntu. E jingle a wòrdu entregá awe tardi i desde mañan nos ta spera ku tur e radioemisoranan ku nos manda por koperá ku Kouta pa asina trese e mensahe di kuida e kuida e oido mas ainda. Pasobra yun hende no ta para ketu. Tur hende ta bisa, Ah, mira, esei ta usa bril, pero nan no ta kòrda riba e orea, e orea, e oido. Pasobra una bes ku bo pèrdè, bo no ta hañ'é nunka mas. P'esei nos di kouta, e damanan ta purba di konsientisá, pero nos no por hasi milager. Asina ta kumsa trempan pa kuida bo oido. Segun mi por a wak si, nos a komprondé tambe lokual ku nos por a wak ta tin un par di damanan ku babynan den parada banda di banda di kaminda ta wak. Nos konseho ta muchanan bou di sinku aña laga nan na kas si nan por Laga nan seka na un famia of na un crèche of na unda, no bin ku nan. So no solamente pa e oido, pero pa e baby, pa e muchanan tambe. Esei ta nos konseho e aña akinan. Nos tin earplugs pa mucha, bèrdat, pero nos no ta promové pa bo bai ku e muchanan garnaval tres, kuater aña kaba. Si nan por keda, keda nan na kas.